қорқытып алдың ба? Жаман ойым жоқ. Дос болсақ. Ұстамаңыз! Әкемін омаған тағы да тиісіп жатыр. Ох! Тапты ме? Мынаған түкенде бір-екі шөлмек келеді жоқ түкенде. Кетекші бұл жер. Бәлесінен аулақ. Әке, өткенде ғана несиеге алдық қой, төлегенде жоқ. Қызым, ары тұршы. Тамақ бітіріп қазір шешен келеді. Бірдеңе бітіргенде. Мен іздемеңдер. Әке, сатпаңызшы. Осыз да үйде түк қалған жоқ. Апамды аямайсыз ба, несиеген адамсыз. Thank you.